Chin nok ba hamda zaliya. Angka ba iko songkane ya ai harang pon tang la jan nok sot nok pon tang la gai ne pon tang la tong yan ni la jamani. Kai suk su ba nai dok tong ba tin dok pai di ok ni ba nai tong ba. Songa ba pa hala bu tong ma khum ta. Mo suk bla sa yang kisa phung pasi di. Nare sin borok agi busuk ke kusuk ka ba mo ka harang doi pis yang phung pasi te se gana phane. Tai kiri tang rom nar gan kalai khang ke ba thani. Busuk kusuk na di do. Se harung ayang tola yang ke nogo yang phung pasi di nok bin nok. Nga. Gasu kusuk go ke tan ba ke ka sin borok asu kusuk mura kusuk go. Abla agi ni tamungnya de agi ba he diba agi ba kusugo ma sa taw ngok ngaba haje wo nongkhra ni bo nongkhri ma yata agi o tang gei tola wo somano nok tang hasewo tola la tui bo man thogo koil bo kai thogo pokwa bo khai thogo sakalai sajung kana se busu kosto ka tui ti sana tukuna ne bhai mura saka tan ba nok tang agi ke muran jebe hamza kuguk tam bagai iko tang nai nok ai harung ja garibla abon bagai ko kusuk ko nok tang ta kusuk ga juisa jago na okay binara kase felemen se onek lengkha phad kinorok tukuman ke bor tuku ni ka puskin ko tukuta samne ro kumun puskin ko tui nung marok ke iko buerak soro thangai ro mana hata nong tui jatong kire kinorok nok ko ba ke matomon ke busuk balokha oh 10-12 বছর নঙ্গা মা হাইকে তমানি nor khnok rok mai da nok maye nong ni do nok ham yang kang ke asuk bui mani tong mai khnok tang mai yang nai dok seria iko agi sipem tong phurbu maya au atie pi tong phurbu mai nai marlia ngai tabo ti pramotha rok rekha ba rejaka hain khata aga lis rok iko purko talang phaisa hediba oti brahma thaningai ne buskango tabuk sarkar tinta sarkar tongmani jodi nok ni list lang khangke nok ni tlang jadi haitana bum ke sarsi di sugomoni de brahma para paitokura eri angke ere bota karjala eri ta jala norok sudu nok simda naina tamo nok simi tekon na ya tai tenang na norok ojaga tongmon tam problem tam kostong tui ko karen beong somisya ha cham kusuk betlai na ormang tongnai na onyo jaga senai mangka tora ora sei thanai nei ko jaga ta tola wa samotol jaga ani Angka ba kostong la shoka iko wati pantai ngai bu angkane bezoa iko tui kitab kaya baltis kerui tikaya bunya sutui tu kule jauh sung angka ba besok kostong ke kaya boyas ke belah tangai tunggu pan kerja dia ba pan kerja kerja kasana ba ting mati kaya malai liya angkana ba ting mati angkana malai liya ta wati pantai kita ba kostong ka angkana ni bila nang la shoka angka ba iko ko ni tong ni nyu sala la ja matong aja kata ki khasan takte buksong bong ni nok hamyan bagai ne boro tin paimen bagai sondala nai kha hisang nei aing tolawo tong son bu phunu gan ke boro ku tin paile me ba hisang nei je kise misa khatiman ba besaro kai rohor ba kya ke boro gola ba ke tui sikhok lai man la liya hasam kusuk bla ke tui botolok bai te sing khokti 2 liter botolok bai khok lai kha tui angko kairan bati ka saya kol kong sa kai ton mana ba ko satung ko bati kaya ka ba bunya se tu ku ko botol thani bego dai tui phele jo sung ta ma usuk balo khana ro ki tong ama hai mang tu pati pasuna ke mang iko ta ba ha wa ko ta su khata ai ko ha pung khata tung ko nuk nai sungai ke ke jaba apro ko to bata to sangsan basa no lakin no thamga kya
ana tonga jaga ta besok bosor balo khana ro maki ma tongmani o ma aku besar sikon purun chimino aba kemang hasam kusu kolkong sab kai maya musabang khale maya ko sida ayang timang hasam kusu ka sa ta kha phan ka se mani ya hasam kusu ba ko tabung de kene tukui phai tui batal thain dai tu blai kheta agi phansuk phuru norok yang mura sakao nok tangman tena tabo khe nongkhoroi harongo nongkhornan ke nok tangna phano chugli eta ko tabo hainu na son a son pono tanglai jongsin gai ke tang jongsin hin tong lai ya khata tang khain sile tang sanamusung norok ba ke ma tongmani abono lokolong na phunu na ni phunu hui sanamusung kha nok khongsa rok phama situng hnai ko phan bo khori kheba tang aji mani ya ga jaba ma thung ni wa sokja mata ke belakhin hambai khajin takte buksong agi rogodo jeng hai tabuk si tola nongkholai lama gana nongkhor takphon je lama gana o nongkhor nai komkho hasuk bisingo harung bisingo tebo bising chini tipra sarok mura saka tui man thoye jaga agi kalai mani kiri jage potre pot kahini tong aborok do nor kaham ke saimano ke tabuni borok se teruk harungo nongkhoro ke borok ba somboyo no o ti saka o kai phemini ang nor no tasing phunungmana ha aing tola phunung hola yang phunung khadi bora gi busuk saka o ke nok tangmani harango nok tangya kare agini borok to mura mung kabayo paran kalai thanga ke begrang bunyo masu maraglak aske sugo nahdi son borok ralaijak mahai kusu ko tanglamen ke tabu ke borok tuibo nungna boti sai mala liya ongkhoroi thangai phaibo mala liya tui botol thaisa phansok liya rangkri be kya bahai ke kostong tonglai kheta an bagi borok tabu kono mote ke hawa khaglai kha jagani gora tangna bagi tabu ke borok ni chugli eta ko son ma tang tongla sinai kebo hamjagai subabui borok no tin rok phun pair nai tongkheba borok kisa saijo sanmani ta ke norok ni phone number to tango sadi abo sana ni phone number tobo sai tongo tango account rok to tango acha nong bong ni account rok ang dirwan ko phone rok dirwan ke borok na hamjagoi tongkhangke rena rok musung tongkhangke borok bai phone khlai kereng dita tini baga sangla chene jodon hambai mokhe sabni nok amo agi babu tonglang mani no ke tawkhe sing or tong khata tawkhe agi khnong nok bomo komo abo agi tin ni tabu tin ni ahino angka sing or tawkhe no gan tikai kata babu tikai ka sing or ha pa kata mo bu kaham nu kunala sa hamli ya tin do ko nomor phai ka suri na mo kheta mo anor February wate kothor February ta pa ba kheta pro amo nyang ro ka sa ham lieta na no ka ta ham lieno nok bisingo mo mahina legen phala ma gi bin babu tong thangmani bin babu kri khangke jab gonang ba nukli eta na jab do nostong ning tong mukha da ko jang mang no yang ti phunu khangke do